60 children were killed during this conflict, and among them 19 UNRWA school kids. This is just heartbreaking. أنا أيضا تحدثت مع شخص من الناجين في عائلة أبو حطب في مخيم الشاطئ هنا في غرب مدينة غزة. هذا الزوج الذي فقد زوجته وأربعة من أطفاله، إضافة إلى أخته وأربعة من أطفالها. لا يستطيع أن يتخيل ما حدث على الإطلاق. ومن يستطيع؟ إذا كان لديك 4 أطفال كيف لك يمكن أن تتخيل ما الذي يحدث؟ هناك 60 طفل قتلوا خلال هذا الصراع، ومنهم 19 طفل يذهبون إلى مدارس الأونروا. إنه شيء فعلا محزن ويكسر القلوب. This is the second time that I stand in Gaza after a conflict as a member of the humanitarian community, and it makes me really frustrated. The layer of hardship in Gaza keeps getting thicker because the root causes of the conflict have not been resolved. إنها المرة الثانية التي أقف هنا فيها في غزة كممثل للمجتمع الإنساني، والذي يجعلني محبط جدا للغاية. إن طبقات المعاناة في غزة تزداد سماكة. لماذا؟ لأنهم لا يعالجون جذور المشاكل. An unresolved conflict is like a volcano that erupts every few years, destroys everything around it, then quiets down. This is how Gaza feels to me, especially as I started my career here 30 years ago. عدم حل مشاكل غزة الأساسية إنها كما البركان. هذا البركان يثور، ولكن بعد فجأة يخمد هذا البركان، ولكنه يدمر كل شيء حوله ويعود بعد ذلك إلى الهدوء. هذه هي غزة بالنسبة لي منذ أن أبدأت عملي وحياتي في غزة قبل 30 عاما. I am once again reminded of the role that UNRWA plays in the life of Palestinian refugees. 1.4 million people in Gaza look at UNRWA as a source of predictable and quality education, health and social services, a source of stability in their otherwise eventful lives. As my colleagues continue their emergency response, we must pause to think of what next. أنا مرة أخرى أتذكر تماما الدور الذي تقوم به الأونروا في حياة اللاجئين الفلسطينيين. 1,400,000 لاجئ فلسطيني هنا في غزة ينظرون إلى الأونروا كمكان يمكن التنبؤ به، وتعليم جيد للغاية، وصحة وخدمات اجتماعية. هي مكان ومصدر للاستقرار في حياتهم. ولكن كما كل زملائي هنا الذين يعملون في نظام الطوارئ علينا أن نقف ونقول ماذا بعد. People want to go back to their homes. People want to feel safe. They want the children to go back to learning. They want to get the COVID-19 vaccine. They want job. الناس يريدون هنا العودة إلى منازلهم، يريدون هنا أن يشعروا بالأمن، يريدون أولادهم أن يعودوا إلى المدارس، أيضا يريدون أن يتلقوا التطعيم. بكل بساطة أنهم يريدون وظائف. UNRWA is all of that if it has the resources. A strong UNRWA is therefore in the interest of everyone. وبالتأكيد أن أونروا تمثل كل هذه الأشياء. أونروا قوية ستكون في مصلحة الجميع. We launched an emergency appeal a few days ago, and we are starting to see funds coming in to help those who were most affected by the conflict. لقد أطلقنا نداء عاجلا قبل أيام، وقد بدأنا الآن نتطلع أو نتلقى بعض المساعدات والتي سنستلمها في مساعدة الأكثر تضررا خلال هذه الأزمة. But what Palestinian refugees in Gaza really need is a sense of normality, a source of hope. ولكن ما الذي يريده اللاجئون الفلسطينيون هنا في غزة؟ إنهم يريدون الإحساس بالطبيعية، يريدون أن يكون لهم مصدر للأمل. I will leave Gaza with an urgent mission to ensure that the sense of normality and stability remains in the lives of Palestinian refugees
through a strong UNRWA. سأغادر غزة ولدي مهمة واحدة أن أؤكد تماما على أن يكون هناك إحساس بالطبيعية والاستقرار أن يستمر في حياة اللاجئين الفلسطينيين من خلال UNRWA قوية. Normality means children can play, they go to school, parents have job, young people have dream. Normality is living in peace and not having to constantly be afraid of the next conflict. But restoring a sense of normality is not enough. It is not a replacement for peace or for the human rights of all. الطبيعية تعني أن الأطفال يستطيعون أن يلعبون، يعني أنهم يستطيعون أن يذهبوا إلى مدارسهم، الآباء لديهم وظائف، الشباب لديهم أحلام. الطبيعية تعني أنك تستطيع أن تعيش في سلام، ولكن ألا تكون خائفا دائما من الجولة القادمة أو من الحرب القادمة، ولكن استعادة هذه الطبيعية ليست كافية. يجب أن يكون هناك سلام وحقوق إنسان للجميع. In the coming period, I will remind the international community that the root causes of the conflict remain. The occupation, the forced displacement, of which we had a strong reminder in Sheikh Jarrah lately, the blockade and the cycle of violence all remain. This must be resolved. في المرحلة القادمة المهمة الكبيرة التي سأقوم بها سأذكر المجتمع الدولي بأن جذور هذا النزاع لا زالت مستمرة. الاحتلال والإخلاء القسري والذي ذكرنا بما حدث في منطقة الشيخ جراح، هذا الحصار وكل هذه الأسباب تعني أن جولة العنف ستبقى، كل هذه الأسباب يجب أن تحل. Thank you, and I leave now the floor to Lynn Hastings, the humanitarian coordinator. أيضا حديث الآن للين هايستينغز وهي منسقة الشؤون الإنسانية في الأراضي الفلسطينية المحتلة. Good afternoon, marhaba. As the Commissioner General has just done, I've spent the last 2 days here in Gaza speaking with people who endured unimaginable suffering over the 11 days of the hostility. I met... Oh, sorry, go ahead. No, go ahead. كما تحدث المفوض العام للأونروا ولقد أمضيت اليومين الماضيين هنا في غزة أتحدث إلى الناس الذين تحملوا معاناة لا يمكن تخيلها على مدى 11 يوم. I met with several families that have been deeply affected by this latest round of hostilities. A father who lost his wife and 4 of his 5 children. I witnessed the despair of displaced families whose homes have been completely destroyed. والتقيت مع عدة أسر تكبدت أضرار فادحة في الجولة الأخيرة من الأعمال القتالية. التقيت أيضا بأب فقد زوجته و4 من أطفاله ال5 وشاهدت بأم عيني الأسر المهجرة التي دمرت منازلها عن بكرة أبي. Several basic services that people rely on have also been destroyed or damaged. That includes a medical laboratory that was being used for testing of COVID, water sanitation pipelines that have been damaged, threatening a breakout of disease, and the only primary health care center in the north, which had the very best rate of vaccinations in all of Gaza, is now damaged and unable to provide that service to the community, all during a global pandemic. وقد دمرت عدة أماكن كانت لا يستغنى عنها في ماضى هنا في غزة لتقديم الخدمات الأساسية، أو لحقت بها الأضرار بما فيها مختبر طبي كان يؤمن فحوصات الإصابة بفيروس كورونا، وتضررت خطوط مياه الصرف مما يهدد بانتشار الأمراض، وأصابت الأضرار مركز الرعاية الصحية الأولية الوحيد في الشمال والذي شهد أفضل معدل لتقديم التطعيم إلى حد بات معه غير قادر على خدمة المجتمع الدولي، وذلك في خضم وباء عالمي.
An agricultural supplies warehouse has been destroyed, and with it, at least one season of crops, threatening food security, creating a health and environmental hazard. I also visited one of the several damaged schools. That damage further complicates children's access to education, again on top of COVID-related interruptions. ودمر مستودع اللوازم الزراعية ومعه محاصيل موسم كامل على الأقل، مما يهدد الأمن الغذائي ويشكل خطرا على الصحة والبيئة. كما قمت بزيارة إحدى المدارس العديدة المتضررة، ويزيد هذا الضرر من تعقيد إمكانية وصول الأطفال إلى التعليم، بالإضافة إلى الانقطاعات التعليمية الموجودة مسبقا والمتعلقة بفيروس كورونا. One message I heard repeatedly is that the people of Gaza are traumatized more than ever. Girls, boys, women, and men. The intensity of the strikes were without pause. Too many homes were lost and loved ones are gone. Many people told me they feel helpless and even hopeless. They have no control over their lives. Parents say they cannot reassure their children that this won't happen again. How can they after so many wars? ومن الرسائل التي تكررت على مسامع أن الناس هنا في غزة تعرضوا لصدمة فاقت كل مصابها. الفتيات والفتية والنساء والرجال. الضربات على شدتها لم تتوقف، وعدد هائل من البيوت فقدت، والأحبة قضوا نحبهم. لقد أخبرني عدد ليس بالقليل من الناس بأنهم يشعرون بالعجز وما عاد لديهم من أمل. ويقول الآباء أنهم لا يستطيعون طمأنة أطفالهم بأن هذا لن يحدث مرة أخرى، وكيف يتسنى لهم ذلك بعد العديد من الحروب. While we mourn the loss of people in Gaza, we cannot forget those who have also suffered in the West Bank, including East Jerusalem, where violence has also escalated, injuring thousands of people. They too need our support. Children and adults in Israel have also been killed, injured, or traumatized by indiscriminate rocket attacks of unprecedented intensity. وبينما نترحم على أرواح من قضوا في غزة، فلا يغيب عن بالنا أولئك الذين يعانون في الضفة الغربية بما فيها القدس الشرقية، حيث يتصاعد العنف كذلك ويسفر عن إصابة الآلاف من الناس بالجراح. فأولئك أيضا يحتاجون إلى الدعم، كما قتل أطفال وبالغون في إسرائيل أيضا، أو أصيبوا بالجراح أو تعرضوا للصدمة بفعل الهجمات الصاروخية العشوائية التي لم يسبق لها مثيل في حدتها. The humanitarian community is working hard to bring in essential items, including medicine and fuel. This week I will be releasing almost $18 million from the Palestinian Humanitarian Fund, and the Emergency Relief Coordinator in New York will release an additional $4.5 million. This all to restore people's access to the very basic services such as health care and water. ويعمل المجتمع الإنساني جاهدا لإحضار المواد الأساسية بما فيها الغذاء والدواء والوقود. وفي هذا الأسبوع سوف أطلق مناشدة ب $18 مليون من صندوق التبرع الإنساني للأراضي الفلسطينية المحتلة، وسوف يطلق منسق الإغاثة في حالات الطوارئ في نيويورك مبلغا إضافيا بمبلغ $4 مليون لاستعادة قدرة الناس على الحصول على الخدمات الأساسية كالرعاية الصحية والمياه. We will also be launching a flash appeal which will help us to increase the support from the generous donors and partners from all regions, which is essential, as is unimpeded access of humanitarian personnel and provision to those in need. We all have to do our part. في الأيام القادمة سوف نطلق المناشدة مالية مشتركة بين كافة الوكالات الإنسانية لدعم جهودنا على صعيد معالجة الاحتياجات الإنسانية الجديدة، ويجب أن نملك القدرة على تنفيذ خطة الدعم التي أعددناها بحذافيرها، ولا غنى عن الدعم السخي من شركائنا المانحين من جميع المناطق، مثلما هو وصول العاملين في المجال الإنساني وتقديم المساعدات للمحتاجين دون عوائق. علينا أن نقوم بدورنا. The escalation has exacerbated an already dire humanitarian situation in Gaza, generated by nearly 14 years of blockade, internal political divisions, and recurrent hostilities.
we must also ensure support to continue addressing the needs that already existed before these escalations. لقد تسبب التصعيد في تفاقم وضع إنساني مفجع أصلا في غزة، حيث نجم عن 14 عاما من الحصار والانقسام إلى جانب تكرار الأعمال القتالية، فعلينا ضمان تقديم الدعم لمواصلة الوفاء بالاحتياجات التي كانت قائمة من قبل، وبما يشمل تلك الناشئة عن الجائحة المستمرة. For our support to be ultimately effective, we must exert every possible effort to ensure that this tragedy is not repeated. The ceasefire must be solidified with all avoiding provocation. Those violating international humanitarian law must be held accountable, and there must be a political horizon with the root causes of continued conflict being addressed. ولكي يكون الدعم الذي نقدمه فعالا في نهاية المطاف، ينبغي ألا نألو جهدا لنضمن أن هذه المأساة لن تتكرر، ويجب تعزيز وقف إطلاق النار مع الجميع وتفادي الاستفزازات، وينبغي إخضاع أولئك الذين ينتهكون القانون الدولي الإنساني للمساءلة، ويجب إتاحة أفق سياسي يعالج الأسباب الجذرية التي تقف وراء هذا النزاع. The potential of Gaza is immense. Its economy must be allowed to fully function. Gaza must open up and be reconnected to the rest of Palestine, including East Jerusalem. I reiterate the Secretary General's call for Israeli and Palestinian leaders to revitalize serious dialogue to achieve a just and lasting solution for all. إن الإمكانيات التي تزخر بها هذه المنطقة الساحلية هائلة، ينبغي السماح لاقتصادها بالعمل على الوجه الأكمل، ينبغي أن تفتح غزة وإعادة ربطها ببقية أنحاء فلسطين بما فيها القدس، وأؤكد مجددا دعوة الأمين العام للقادة الإسرائيليين والفلسطينيين لإعادة إطلاق حوار جدي لتحقيق حل عادل ودائم للجميع. And lastly, I would like to thank all of the humanitarian community that has been responding, the NGOs, the frontline workers, and of course, the staff of the United Nations. Many of these people have put their own lives in danger while saving others. I want to thank them for their enduring commitment and sacrifices. وأخيرا أود هنا أن أعرب عن شكري لجميع زملائي من مجتمع العمل الإنساني، المنظمات غير الحكومية، العاملون في الخطوط الأمامية، وبالطبع أولئك العاملون في الأمم المتحدة، فالعديد منهم يعرضون حياتهم للخطر وهي يخدمون غيرهم، فأوجه الشكر لهم على التزامهم الراسخ وعلى تضحياتهم. شكرا لكم.